Асценариа смазеины. Иалҵра иҟаҵатәу, асценариаҵәҟьа мазеины исымаӡами? Уара шәышԥеиҭагым, ари аиубилеиҵәҟьа ара мариоуп ҳәа. Шаҟа ус аҭаху жәдыруама? Ижәбома, акгьы мазеиӡам. Ари икажьу закәи? Изышьҭырхуа? О, ари аекран ӡыргами? Аслан, Аслан, Аслан. Уара аҿар ҳзааит, ҳактиорцәахар ҳҭахуп. Уажәтәра змада, ҳара амца ҳкызаргьы арцәаха ҳамаӡам, уаҵәы исырԥылоит, иахьатәи аамҭа сымаӡам, шәысҳәап. Аслан, сара срацәажәоит. Ус еиҭашәырԥсыху шәлеиҳәлацәа. Ҳактиорцәахар ҳҭахуп рҳәеит. Аҿар ҳзааит. Шәзыцәшәеи уара ариаҟара? Ахәра зауз аԥҳәызба дгылоуп абна. Исырбеи уара, исырбеи. Атеатр аныҟәақәа роума? Ари башоуп уара. Иашаҵәҟьаӡам. Иаартыл. Шәара шәактиорхарц шәҭахуп. Арахь шәшәоит. Актиор дгәымшәазароуп. Дгәымшәа! Саҭамыз, атеатраҿы ус жәуама? Ааи. Ҳара еилаҳкаарц ҳҭахын шәтеатрахь ҳшақәшәаша. Иҟаҵатәуи уактиорхарц азы? Актиорра. Ирзеиҭеиҳәеи, Саид? Актиор акыр илшозароуп. Иара дауазароуп, даԥшӡазароуп, акәашареи ашәаҳәареи идыруазароуп, ашьабсҭа даҩызазароуп, еиуеиԥшым абызшәақәа дрызҟазазароуп, агәынкылара бзианы имазароуп. Еилышәкаама ахәыҷқәа? Саҭашәымҵан, аха шәара? Сара закәи? Сара аӡәы силоуҵо сыҟаӡам. Сара абаҩхатәра дуӡӡа сылоуп. Сара слаԥшаахуп! Иашаҵәҟьан уи длаԥшаахуп. Саид, уца, Софа хынтрақәак ҳалзыҳәан ашәҭқәа дырмазеихьазар гәаҭ. Уца, уца. Уи уара ииашаны иазгәоуҭеит. Сара арҭ срацәажәоит уаанӡа. Нас, аҿар? Шәактиорхар шәҭахуп акәу? Уи бзиами? Нас уажәшьҭа ажәеинраала шәшаԥхьо сшәырҳаит. Ишԥа, ажәеинраала шәзымдыруану? Мап, иҳаздыруамызт, ҳазхиан. Уи ҽеим, уи зегь раԥхьаӡа игылоу акакәым. Ус анакәха, даҽа зҵааракгьы сымоуп. Шәара ишәаҳахьазар акәхап, мамзаргьы Софа Хынтрагә-иԥҳа атеатралтә институт дышҭалаз аҭоурых? Мап, иаҳмаҳац. Ишәзымдыруану? Оҳ, иҽеимугьы. Ус анакәха, нас, сара ишәзеиҭасҳәап. Шәаскьеи? Анкьаӡа зны, ажәытәан, 1156 шықәса рзыҳәан, абас шәара шәеиԥш гәыԥҩык аҿар атеатралтә институт иҭаларц рыӡбеит Қарҭ. Урҭ рахьынтә Шалуа Гыцба, Лида Гыцба, Сергеи Чуаз, даҽа ҭыԥҳакгьы, аха лыхьӡ еилкаам. Убри аамҭазы ҳара ҳСофа қәыԥш Аҟәа арҵаҩратә институт аҿы аԥышәарақәа лҭиуан, лқыҭа ҩыза длықәшәеит Шалуа Гыцба. Илеиҳәеит абри атеатралтә институт ирыцҭалан иҟаз аҭыԥҳа хаҵа дышцаз, лҭыԥ шҭацәыз. Иагьлабжьеигеит Софа Хындрагә-иԥҳа дрыцны дҭаларц. Амала рыцҳарас иҟалаз, мызқәак ҵуан дара рҽазыҟаҵара иаҿижьҭеи. Иаҭахыз ажәеинраала, ажәабжь, апоема, етиудкгьы рхәыцит. Нас иҟалазеи, Софа дызҭамлаӡеи? Уара, шәара зынӡа аҭоурых шәзымдыруазаап. Уажәшьҭа игәнышәкылаз сзеиҭашәҳәеит, актиор дзеиԥшразар акәу? Дауазароуп. Дыԥшӡазароуп. Абызшәақәа идыруазароуп. Дгәымшәазароуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы, нас дҟәыӷазароуп. Убас дыҟан ҳара ҳСофа Хынтрагә-иԥҳа. Адәыӷба дышҭаз аҵарахьы Қарҭҟа данцоз, иаҭахыз зегьы еиқәлыршәеит аҵара аҭалара азыҳәан. Амала ажәеинраала лхы ахимааит. Даалаган, лара лхала илхәыцит. Аԥышәарақәа знызкылоз изтәыда ари ажәеинраала ҳәа ианлазҵаа, усҟан усҟак иззымдыруаз апоетесса қәыԥш Нели Ҭарԥҳа илтәуп ҳәа ралҳәеит. Закәытә насыԥузеи! Закәытә џьашьахәузеи! Атеатраҿ зегь раасҭа ихадоу ҳәа иԥхьаӡо уи аџьабаа бароуп. Насгьы маҷ-саҷк актиор ицхраауа алаԥшхырԥагақәа. Уажәшьҭа шәаала, ҳалашара иахьыз гәаҳҭап. Сара сыцқьоуп. Сыцқьоуп ҿыц еиза асаби леиԥш. Сара уи агәра бсыргартә амч сымоуп. Еиқәҵа амца. Бааи, ҳнапқәа алаҳкып убри амца еилашыра. Бара быҷкәыныз, сара сцәа-сжьы ацқьараз. Арҭ актиорцәа еиҭа илауаҭыруеит. Акгьы мазеиӡам. Амчра снапаҿы иҟазҭгьы, зегь шахәҭоу иҟазаауан. Баҟәыҵ, иаадыруеит зегь рҭыԥ ишықәыбҵо. Арҭ ҟаҵа ҳәа акгьы рымаӡам, асценариаҵәҟьа ыҟаӡам. Арахь аџьашьахәқәа рыгәра ргом. Узгылозеи? Ак ҟаҵа, уҳәынҭқарми? Исҭахымызт схала сырхәар, аха схала сырхәар акәхоит. Абар, алашарагь ҳарҭеит. Ари закәи? Ари уахатәи ҳахәылԥаз асценариоуп. Мшәан, ҳара аҽҟьаса ҳашьҭоуп, иара ара иҟазаап, иара, а? Абар! Ари аҽы зку дызусҭада? Аа, ари Станиславски, Немирович Данченко роуп. Ишԥа, аӡәы хыжәлак иманы? Аа, ус ҟалар шалшоз шәзымдырӡои шәара? Ҳара ҳСофа Хынтрыгә-иԥҳа ҩымширагьы абӷьыцқәа ҩба лымоуп. Акы атәылауаа рзыҳәан, егьи атәымтәылауаа рзыҳәан. О, дад! Ианаамҭаҵәҟьаз уааит. Абарҭ аҿар уара утеатралтә система рзеиҭаҳәала. Сара асценари сыԥшааит, ҳдиректор дсыргәырӷьоит. Ибзиоуп, ибзиа. Нас аҿар, шәаала, атеатр шәсырбап. Шәара шәхы-шәыԥсы зегьы агәҭанҵаны атеатр амаҵ азыжәуп ҳәа шәгәы иаанагома? Атеатр амцҳәара зынӡаск бзиа ибаӡом. Ухы-уԥсы зегьы хҭнуҵароуп. Шәара шәазыхиоума? Ишәылшома Софа Хынтрыгә-иԥҳа леиԥш шәхы-шәыԥсы хҭнышәҵарц атеатр? Атеатр. Бзиа ижәбома шәара атеатр, сара бзиа ишызбо еиԥш, шәхы-шәыԥсы нақәҵаны? Амца зхылҟьо аҿар ззықәышьуа, еихышәышәуа аԥшӡареи агәазыҳәареи ацны. Издыруада, иаҳа еиӷьзар исҳәар абас? Ишәылшома шәара бзиа ишәымбарц атеатр, адунеи иқәыз зегь реиҳа аиааиреи аманшәалареи раамҷыдрахаз? Иарбан ҟазароу ауаҩы ихы-игәы иҭысны, ишьа-ида иалсны иԥсы ихазҵо? Алиризм, аепопеиа, адрама? Урҭ рахьынтә иарбану шәара еиҳа бзиа ижәбо? Шәыԥсы зыҿҳәароу? Издыруада, зегь еиԥшны бзиа ижәбозар? Иуадаҩуп аҳәара, ииашами? Ус егьа иҟазаргьы сара адрама еиҳа бзиа избоит. Адрама ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара злеибарку арахәыцқәа рыԥшҭәхәы аныԥшуеит. Ауаҩы дыҟанаҵы, иԥсы ахьынӡаҭоу дыҟазаауеит, зегь реиҳа ауаҩы ихаҭара иацклаԥшуа аӡә иакәны. Адрамагьы ауаҩы ҭҳәаа ақәнаҵоит, иҟазара ҿыцәаара ақәымкәа ишьақәнарӷәӷәоит. Нас, изакәызеи уи атеатр? Амчхара ду змоу, ихы инаркны ишьапаҟынӡа иагәылсны, егьырҭ аҟазарақәа иара реимадарала иаанарԥшуеит иҿыцу амчхара ду. Иарбан бџьару хархәагас иамоу абас еиԥш аҟазарақәа ирылоу алшара ду ирылҵшәааны еизнагартә еиԥш? Сшәазҵаауеит шәара, ишәылшома нас бзиа ишәымбарц атеатр? Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Ҳара ҳзы иҷыдоу ари амш аҽны шәбара ҳаигәырӷьоит. Аиаша ҳҳәароуп. Ҳаиубилеи шықәсык аԥхьа иазгәаҳҭар акәын. Ҵыԥх апрограмма рхиангьы иҳаман, аха ҳазқәиҭым аҭагылазаашьақәа ирхырҟьаны, арыцхә есымшааира инаскьаҳгон. Аха апрограмма хиоуп. Убри аҟынтәи ҳахәаԥшцәа шәҳаргәырӷьар ҳҭахуп иахьа. Ажәакала, иахьа Аԥсны жәлар рартистка, асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр ашьаҭаркҩы 85 шықәса лхыҵра азгәаҳҭоит. Иҟалап, шәара шәҟынтәи аӡәырҩы ижәдыруазар, 1998 шықәсазы Софа Агәмааԥҳа лаԥшьгарала раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы актиортә ҟазара акәшара шаартыз. Ус анакәха, ҳазгәдуны иаҳҳәар ҳалшоит, Софа Агәмааԥҳа амилаҭ актиортә школ ашьаҭаркҩы лоуп ҳәа. Лара лымчқәа рыла иаԥҵаз аҿар ртеатр иахьа 10 шықәса ахыҵуеит. Софа Хынтрыгә-иԥҳа Аԥсны зегьы бзиа ирбо актрисоуп. Иахьагьы аусура даҿуп атеатр асахьаркыратә напхгареи актиортә ҟазареи арҵареи. Лара лзанааҭтә ԥсҭазаара ду иалагӡаны иҟалҵаз рацәоуп, хашҭра зқәым ахаҿсахьақәа, арежиссура, аиҭагақәеи. Хәылԥазык аҳәаақәа ирҭагӡаны реиқәыԥхьаӡара уадаҩуп, лхаҿсахьа бзиеи убас уҳәа иҵегьгьы. Аха ҳара ҳҽазаҳшәоит лҭоурых аҿы иналукааша аамҭақәа раарԥшра. Раԥхьа атеатр аҿы ароль хәыҷқәа лыман, аха арҭ ароль хәыҷқәа рыҿгьы лара илылшеит арежиссиорцәеи ахәаԥшцәеи рылаԥш рыдхалара. Урҭ зегьы еиҿакны иазгәарҭеит лбаҩхатәра. Амузыка атеатр аҿы ароль ду шааннакыло еилкааны, Софа Агәмааԥҳа дҭалоит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа ахортә дирижиортә ҟәшахьы. Атеатр аҿы аусуреи аҵареи еилалагӡоит. Амузыкатә ҵараиурҭа даналга ашьҭахь, уа акыр шықәса аус луан авокалтә ҟәша, актиортә ҟазара дларҵон. Ажәакала, жәпаҩык авокалистцәа актиортә ҟазара ашьаҭақәа рыла иазыҟалҵахьеит Софа Агәмааԥҳа. Урҭ дыруаӡәкуп Хмельницктәи аобласттә филармониа асолистка, Украина зҽаԥсазтәыз артистка Фатима Чергензиаԥҳа. Дорогая Софья Хинтруговна, от всего сердца поздравляю вас с юбилеем. Вы прекрасная актриса, невероятная и удивительная женщина и талантливый педагог. Я желаю вам безупречных успехов, новых творческих проектов, которые раскроют нашу талантливую молодёжь и дадут им постоянную уверенность в себе. Помню, как сегодня, вашу работу с нами, студентами, в Сухумском государственном музыкальном училище. Благодаря вашему мастерству, вашей игре и ежедневной работе над музыкальными шедеврами, отрывками из опер, и я смогла проявить себя на оперной сцене. На одном из моих сольных концертов в Киеве, на котором побывала советская и украинская актриса Лариса Кадочникова, главная героиня фильма Параджанова «Тени забытых предков», сказала, что у Фатимы был прекрасный первый педагог по актёрскому мастерству. Благодаря этому она общается смело со зрителем в зале, правильно передаёт образы своих героинь из опер. Я благодарна вам. Виват, наша Софа Агумаа! Многие и благие лета вам! С уважением, ваша Фатима Чергинзия. Бжьыцқьала ашәаҳәара лықәшәахьан. Зегь раҵкьыс еицырдыруа лашәа Нели Ешба лықәыргыламҭа «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» аҿоуп иахьыналагӡоз. Уи агувернанткеи акамердиери еицырҳәоз адует акәын. Аспектакль аҿы урҭ ррольқәа нарыгӡон Софа Агәмааи Иван Кәыкәсқьыри. Софа Агәмааԥҳа лажәақәа рыла, аспектакль адырҩаҽны уи ашәа Аԥсны ахи аҵыхәеи зегьы ирҳәон. «Сеицырдыруа сааԥшит» захьӡу убри акәзаап. Иахьа уи ашәа «Аԥс ҿыц» ахалоит. Инарыгӡоит агәыԥ «Ианааи». ҽынгьы лара ыцуп, апринцесса даҳаршьоит. Уи макьана дара дқәыԥшуп, убри азы даҳаршьоит. Уарада, урада, уарада, урада, уаридара, о. Уарада, урада, уарада, урада, уаридара, о. Лара дыбзиоуп, дыблахкыгоуп, ҳалызаатәуп зегь ҳара. Зылаԥшыла дара днагоуп, ҳазкәыхшаша агәацара. Уарада, урада, уарада, урада, уаридара, о. Уарада, урада, уарада, урада, уаридара, о. Уахгьы ҽынгьы лара ҳлыцуп, апринцесса даҳаршьоит. Уи макьана дара дқәыԥшуп, убри азы даҳаршьоит. Уарада, урада, уарада, урада, уаридара, о. Уарада, урада, уарада, урада, уаридара, Бара быда дыҟаӡам, быҟоуп бара бхала, исыздырам бымаӡа иахьа сзырҟьалаз, изурызеи сныҟәалап, сақәызмала ныҟәа, исыздырӡом иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Уарад, уарада, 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 о. Сара саха бымаӡам, ҭаха сыбҭом уаҳа, снеит ушьҭа ахықәанӡа, ари ҩаха-мхаха, изурызеи сныҟәалап, сақәызмала ныҟәа, исыздырӡом иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Уарад, уарада, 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 о. Арахь ажәа самарам, сажәақәа сҳәарыда, ба быбзиоуп амала, бара быда дыҟам, изурызеи сныҟәалап, сақәызмала ныҟәа, исыздырӡом иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Уарад, уарада, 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 о. Бара быда дыҟаӡам, быҟоуп бара бхала, исыздырам бымаӡа иахьа сзырҟьалаз, изурызеи сныҟәалап, сақәызмала ныҟәа, исыздырӡом иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Уарад, уарада, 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 уарад, уарада, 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 о. Адунеи аҿы актрисацәа зегьы ргәы ззыҳәо атрагедиатә фырхацәа Асида, Нази, Асиаҭ, Аҭаца, Акомиссар, Регина, Марушьа, Електра. Москва аспектакль «Електра» арбара ашьҭахь агазеҭ «Советская культура»-аҿы арецензиа ҭыҵит. «Електра» иалоу актиорцәа рыҩаӡара ҳаракуп. Ақәыргыламҭа зегьы ажәытәӡатәи аамсҭашәа рыла аԥсы ҭоуп. Електра лроль назыгӡоз атемперамент злоу Софа ансамбль напхгара азылуеит, уаҟа анагӡаҩцәа зегьы ртәы ҟазшьа рымоуп. Иаԥылҵоз алирикатә хаҿсахьақәа Фасине, Купава, Аҳ Кәыжәебали, Ӡабули, Лаура, Гелена, аспектакль Варшаватәи амелодиа арежиссиор иҩуеит. Ҳаҭыр зқәу Софа, зегьы рзы даараӡа иҭабуп. Аус шәыцура насыԥын са сзы. Актриса ду лҟазара ҳәаа амам, еснагь сшәылаҽхәоит. Софа Агәмаа Бланш лроль аныналыгӡоз, еицырдыруа аспектакль «Атрамваи агәазыҳәара» захьӡу иазкны даҽакы. Москватәи акритикцәа рыӡәык иазгәеиҭеит, Софа Агәмааи Виолетта Мани рансамбль аҿы зеиԥш ыҟам агәынкылареи агәыкреи. СССР жәлар рартист, иналукааша ауаԥс актиор Владимир Тхаԥсаев Уаԥстәылатәи агастрольқәа раан аспектакль азы абас иҳәеит: «Аԥсуа спектакль «Атрамваи гәазыҳәара» захьӡу ишьахәу асценатә цәырҵроуп. Сгәанала, ари аспектакль аҿы дара ҳҭнықалақь актиорцәа иреиҳахеит. Ари Кавказа ирышьашәалоу ԥыргыламҭоуп. Ажәа аԥсы ахьҭоу, ԥсы зхоу аԥшреи аҟазара ахә ҳаракны ихьаарԥшу аспектакль ауп. Софушка, сара сызгәдуу, ҳәарада, аԥсуа театр злаҽхәо лоуп». Владимир Тхаԥсаев ихьӡ зху Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә академиатә театр ҳсахьаркыратә напхгаҩы Гиви Валиев иҟынтәи адныҳәалара шәыдаагалоит. Очень приятно, что я имею такую возможность поздравить народную артистку Абхазии, педагога, актрису, любимую актрису абхазского народа Софу Харитоновну. Я помню своё первое с ней знакомство. Я помню, с какой теплотой она приняла молодого режиссёра в свой коллектив, как она посещала репетиции. Я знаю, что «Кровавая свадьба» для неё такой знаковый спектакль, так как она играла невесту в этом спектакле. И, конечно, её оценка для молодого режиссёра была очень важна. И когда я видел эти глаза, которые возвращали её в свою юность, когда она играла невесту, я понимал, что мы делаем что-то правильное. Я желаю ей здоровья. 85 — это не так много. 10 лет молодёжному театру. Она справляет двойной юбилей. Я желаю, чтобы её театр, её детище, её студенты обрели свой дом, в котором они придут и вместе с Софьей Харитоновной будут делать историю абхазского театра. Анацәа рхаҿсахьақәа актриса лгәаҿы иҷыдоу аҭыԥ ааныркылоит. Урҭ раԥҵаразы актриса еснагь ҟазарала лхы иалырхәоит еиуеиԥшым аԥшшәқәа. Фру Алвинг, Мамаша Кураж, Нестор Лакоба иан, Ҟазырхан, Мсырхан, Мариам Ӡаԥшьԥҳа, еицырдыруа Кафа. Украинатәи арежиссиор Иармицкаиа аспектакль «Абираҟ шкәакәа» актриса лусура далацәажәоит. Шаҟа ан лыбзиабара, лгәырҩа, лгәаҟра лыблақәа рҿы иаарԥшузеи! Зегь зҵаара цәырҵуеит ажәақәа рышьҭахь. Ушԥаҟоу, сыҷкәын? Софа Агәмаа акомедиатә жанр аҟны раԥхьаӡа акәны лыҽԥылшәеит аспектакль «Ҳауаи Дагәади» аҿы, арежиссиор Азиз Агрба. Анаҩсан иҟан хыԥхьаӡара рацәала акомедиатә спектакльқәа: «Зарада», «Ема», «Тара-таразиа», «Мимоза». Софа асценаҿы дшырбаӡомызт. Уи илыхәмаруаз лхаҿсахьақәа зны-зынла ицыркьуан, зны-зынла актриса лаҵкыс акырӡа еиҳабын. Софа акгьы дацәшәаӡомызт. Ишыжәбо еиԥш, Софа Хынтрыгә-иԥҳа аԥсҭазаараҿы даараӡа иԥшӡаз ҭыԥҳан. Иазгәаҭатәуп, Софа Хынтрыгә-иԥҳа лынасыԥ аиураҿы атеатргьы ацхыраара шыҟанаҵаз. Абраҟа, абри асценаҿы, аспектакльқәа руак аҟны илхаҵахараны иҟаз Виктор Џьениа дибеит, дагьлынасыԥхеит. Ҳарҭ, аҭаацәара иаламлац аҭыԥҳацәа, даараӡа агәыӷра ҳамоуп Софа Хынтрыгә-иԥҳа леиԥш анасыԥ атеатр иаҳзаанагар. Уажәы асценахь иаасыԥхьоит ансамбль Гәында. Уаҟа аӡбахә заҳаз ихьӡ-цәгьа. зегьы бзиа деицырбо актриса наганы дшыҟаз иаалырҟьаны лыхәаԥшцәеи лареи еицәыӡуеит. Иахьатәи ҳгәырӷьара амш аҽны ҳалацәажәар ҳҭахыма асценаҟынтә лцареи лыхәаԥшцәеи лареи реиқәыҭхара зыхҟьаз? Ианласак иҳәамҭаз аамҭазы атеатр шааныжьызгьы, атеатр ахь илымаз абзиабара дацәхьамҵӡеит. Далагоит даҽа форматк ала аԥсуа культура аргәеира. Еиҿылкаауеит актиорк имацара дызлахәу атеатр. Лавтортә программа лыманы Аԥсны ахы-ҵахә зегьы дырхысуеит. Иара убас изныкымкәа ҳдиаспора раԥхьарала Москва дықәгылахьан. 1962 шықәсазы Софа Агәмааԥҳа раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа рҿаԥхьа дықәгылеит актиор аԥхьаҩ лаҳасабала. Усҟантәи лықәгылара афиша лархив аҿы еиқәханы илымоуп. Уи аԥхьатәи лпрограмма аиқәыршәаҩцәа дыруаӡәкын еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Фазиль Искандер. Ашьҭахь, асцена дацәыӡны даныҟаз аамҭазы, деиҭазыхынҳәуеит Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа. Уи ирҿиамҭақәа лыԥсҭазаараҟны амыҟәмабрақәеи аиашамрақәеи дыриааирц азыҳәан агәацԥыҳәареи агәышьҭыхреи лырҭоит. Дагьалагоит Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа аԥсшәахь реиҭагара, иара убас иажәабжьқәа ирылхны аинсценировкақәа рыҟаҵара. Убарҭ иреиуоуп Харламп Удиспини, Иҟан лагажәыки ҭакәажәыки, Арбаӷь, Ажьақәеи Арқьымаҭқәеи. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы илоуеит алшара еиҭалгақәаз ажәабжьқәа руак Искандер ихаҭа дизаԥхьартә еиԥш. Даараӡа иагьигәаԥхоит. Ирҳәоит, аԥсҭазаара шаҟа укыднаҟьо аҟара уӷәӷәахоит ҳәа. Софа Агәмааԥҳагьы иҿыцу аамҭеи аҭагылазаашьақәеи рҿы даатуеит даҽа ҟыбаҩк лыманы, арежиссиор иҟыбаҩ. 80-тәи ашәышықәсқәа рынҵәамҭазы Софа Агәмааԥҳаи аԥсуа телехәаԥшреи аусеицура иалагоит. Арежиссиор Амиран Гамгиеи Софа Агәмааԥҳаи еицхырааны Миха Лакрбеи Шоҭа Чкадуеи рҩымҭақәа ирылхны ателефильмқәа ҭырхуеит. Иара убас лара иаԥылҵаз асценариқәа рыла бзиа еицырбоз ателефильмқәа: Сыхаара Б, Иареи лареи, Ҭаҷкеи Қьышьуардеи, Нас дабаагари, Абасгьы ҟалахьеит уҳәа убас иҵегьы. Раԥхьаӡа акәны, 1961 шықәсазы акино аҿы дцәырҵуеит, афильм «Время счастливых находок» аҿы. Араҟагьы Искандер ихьӡ. Избанзар, уи афильм асценариала иҩымҭақәа ирылхын. Анаҩс иҵегьы акино аҿы лусумҭақәа рацәоуп. Шәааи, иаҳгәалаҳаршәап урҭ. Иногда ей помогает моя мама. Это у них утренняя зарядка. А у тебя ухажёр сумасшедший. Все знают, что у тебя сумасшедший ухажёр. Это неправда. Я женщина честная, у меня есть муж. Муж. Оксана Ибрагимовна, вы же знаете, что я не виновата. Скажите ей. Он всё смотрит и смотрит. А что я могу поделать? Я не могу одеть маску. Ты чего их слушаешь? Я их не слушаю. Я же вижу, что ты слушаешь. Ну что, мне уши заткнуть, что ли? Что правда глаза режет. Всем известно, что твой сумасшедший брат по ней сохнет. Подожди, подожди. Во-первых, он не сумасшедший, а душевно больной. Во-вторых, он никогда себе лишнего не позволит, потому что я ему этого не позволяю. Она не позволит. Я пожалуюсь мужу. Ой, муж. Мой муж честный человек. Я тут ни при чём. Я не виновата, что он меня обожает. До свидания, до свидания. До свидания. Ой, до свидания. Да. Ой, не говори. Ну, Сандрик мой маленький, откуда ты? Что за грусть? Почему ты не дал телеграмму? А ну-ка покажись, ну, вырос, вырос. Отвечай, негодяй, когда тебя спрашивают. Ну, покажись, покажись, а. Потом, потом. Да, потом, потом. Ну, вырос, вырос. Отвечай, негодяй, когда тебя спрашивают. Покажись, покажись. Маленький мой, маленький. Как вырос. Мам, можно я его пойду угощать водой? Там самое вкусное, у моря. Хорошо, хорошо, только осторожно. Хорошо. Иди, иди. Осторожно, через дорогу! Ладно. 90-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Софа Агәмааԥҳа илызцәырҵуеит ахшыҩҵак, актиортә школа аартра. 1996 шықәсазы Аԥсны аиҳабыреи Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиеи рыцхыраарала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаатуеит актиортә ҟазара ҟәша. Хықәкысгьы иаман анационалтә актиортә школа аизырҳареи актиорцәа рзымхара ахарҭәаареи. Уи ашықәсан раԥхьатәи агәыԥгьы рыдыркылоит. Алекциақәа рыԥхьаразы иреиҳау арҵаҩцәа адгылан. Урҭ иреиуан усҟан атеатр иаҟәыҭханы иҟаз актиорцәа: Хәыта Џьопуа, Амиран Ҭаниа, лара Софа Агәмааԥҳа лхаҭагьы, иара убас зыҩаӡара ҳаракыз арҵаҩцәа: Алексеи Аргәын, Иван Шамба, Циала Чкадуа, Алексеи Аршба, Борис Амҷба, Мери Хашба, Ельвира Арсалиа, Светлана Кәырсаиа уҳәа убас егьырҭгьы. Уи аахижьҭеи аа-гәыԥ аунажьхьеит, ажәбатәи агәыԥгьы рзыҟаҵара иаҿуп. Аҿар аҵарадырҵара аџьабааи агәамчхеи рацәаны иаҭахуп. 26 шықәса ҵуеит Софа Агәмааԥҳа лааӡамҭацәа лхы-лыԥсы дамеигӡа лҟазареи лбаҩхатәреи рыцеиҩылшоижьҭеи. Иара убас 15 шықәса уи арҵаратә ус аҿы длывагылоуп лара лааӡаҩ, лус ацҵаҩ, актиортә ҟазара амаҭәар арҵаҩы Еныкь Аслан Михаил-иԥа. Иагьа ус иҟазаргьы, ҳара ишьақәҳарӷәӷәоит Софа Гәмааԥҳа насыԥ змоу уаҩуп ҳәа. Ааи, лыԥсҭазаараҿы ауадаҩрақәеи аԥынгылақәеи маҷымкәа илбеит, аха урҭ зегьы дыриааиуан. Лиааирақәа иреиуоуп ҳәа ҳаԥхьаӡар ҟалоит лыԥсы злоу, лгәыӷрақәа здылҳәало лҵаҩцәа аус ахьыруа атеатр аҳәынҭқарратә статус аиуртә аҭагылазаашьа аҟалара. Абас 2014 шықәса рзы аҳәынҭқарра аиҳабыра рнапанҵақәа назыгӡоз, иалкаан иуҳәозар, Валери Рамшьыхә-иԥа Бганбеи акультура министрс иҟаз Бадра Зураб-иԥа Гәынбеи рхарахәыцратә знеишьа иабзоураны ишьақәырӷәӷәан Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Абар сынтәа ари атеатр 10 шықәса ахыҵра аиубилеитә рыцхә азгәаҳҭоит. Атеатр еизҳауеит, еиҳа-еиҳа иҭышәынтәалоит. Азҿлымҳара аумҭар ауам атеатр аҿы аусура Софа Гәмаа лҵаҩцәа еиуеиԥшым аганқәа рыла рҟыбаҩ аарԥшра алшара шырнаҭо. Џьоукы лара рырҵаҩы зны ишыҟалҵалоз еиԥш режиссиорҵас, џьоукы рхы-рыԥсы азышьҭны еиҿыркаауеит асахьаркыратә ԥхьаратә программақәа, даҽа џьоук ракәзар, ҟыбаҩла аскетчқәеи асатиратә миниатиурақәеи аԥырҵоит. Аҿар ртеатр анаԥҵаз амшқәа инадыркны, Софа Агәмаа длывагылан лҩыза, лколлега, Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба. Ахәаԥшцәа бзиа ирбо аспектакльқәа «Амцҳәаҩ даҭахуп», «Анаурқәа», «Инап-ԥҳа Кьагәа», иара убас ҳаамҭазтәи адраматург Анзор Мықәба иусумҭа, атеатр арепертуар абырлаш «Қьалашьбеи», абарҭқәа зегьы ықәзыргылаз иара иоуп. Ари аспектакль еиԥш ауаа рацәа еизызго спектакль ҟамлацт. Ари аспектакль ауаажәлар раԥсахуеит, амилаҭ рыхдырра зыԥсоу реилнаркаауеит. 10 шықәсатәи атеатр аҭоурых адаҟьақәа еиԥшӡам. Ахәаԥшцәа еиԥылара ицәырнаго агәырӷьара, аԥхьарбара аҽны ицәырҵуа агәыхыҭхыҭра, атеатр ахьчареи аиқәырхареи рзы ианаамҭоу агәаӷьра аарԥшра. Аҿар ртеатр аҭоурых аҿы ари аҩыза ахҭысқәагьы ҟалахьеит. Иара убас алахьеиқәҵаратә даҟьақәа. 2014 шықәсазы рыцҳарала иԥсҭазаара далҵуеит аҟазара ду злаз ҳтеатр актиор Бадра Ҷантуриа, ацәанырра ҷыда злаз, зҟазара ҵаулаз, аспектакльқәа «Ацынҵәарах», «Амра анҭашәалак», «Амбжьах-лыбжьараҿы» ахаан иухамышҭуа ахаҿсахьақәа аазырԥшыз. Иаҳхысыз ашықәсазы иԥсҭазаара далҵит ҳпатриарх Шьалуа Гыцба. актиор, арежиссиор, ҳара ҳтеатр адагьы иааизакны аԥсуа театр аҟазараз зегьы аџьабаа ду азызбаз. Шалуа Ҷыф-иԥа аҽазыҟаҵараан асценаҿы, ма ус ҳанеицәажәоз иҳаиҳәоз иҟәыш ажәақәа, иабжьгарақәа ахаан иаҳхашҭран ҳаҟам. Атеатр аҿы акәзар, игәалашәара аҳаҭыр азы зеиԥш ыҟам испектакльқәа аанхоит. Уажәы аекран аҿы Шьалуа Гыцба-иԥҳа, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Алиса Шьалуа-иԥҳа Гыцба иҟалҵаз адныҳәалара. Дорогая, любимая, всеми нами обожаемая и уважаемая тётя Софа. Сегодня такой знаменательный день, когда совпали две самые важные даты. И ваш юбилей совпал с юбилеем вашего детища, молодёжного театра. Все мы знаем и любим творчество этих молодых артистов. Это творчество является продолжением вашего пути, вашего большого труда и бесконечной любви к театру и профессии. Я выросла в театре, в котором играли вы и мой папа. Я знаю все спектакли, все роли, сыгранные вами. И я знаю, что мы, ваши поклонники, и все, кто имеет отношение к истории абхазского театра, не способны сейчас в полной мере оценить ваш вклад в процветание абхазского театра, потому что он огромен. Что и говорить, было совершено много несправедливости, целое поколение блестящих актёров было потеряно для профессии и лишено радости творить на сцене. Но вы не сдались, вы показали такую силу характера, о которой многим не приходится даже и мечтать. Дорогая тётя Софа, вы дружили с моим отцом, и для нашей семьи вы всегда самый родной и близкий человек. Больно, что папа, с которым вас связывало очень многое в этой жизни, ушёл, но я знаю точно, что сейчас он в вашем сердце, а поэтому он с нами. Спасибо вам за ваш талант, которым вы так щедро делились и делитесь, за то поколение молодых актёров, которым вы дали ремесло и путёвку в жизнь, и просто за то, что вы есть у нас, у Абхазии. Я хочу пожелать вам сил, крепкого здоровья, а театру процветания, аншлагов, оваций, зрительской любви и творчества. Ҽаанбзиала, шьарда аамҭа. Аҿар ртеатр егьа ҳқәыԥшзаргьы, изныкымкәа атеатртә фестивальқәа ҳхы рылаҳархәхьеит. Иара убас, 2013 шықәсазы аҳәынҭқарратә делегациа ахәҭакны Аԥсны акультура амшқәа Аахыҵ Уаԥстәылаҿы имҩаԥысуаз ҳхы рылаҳархәит. Москватәи аԥсуа диаспора иҟарҵаз ааԥхьарала, Шьалуа Гыцба иқәиргылаз Қьалышьбеи ҳаманы Москва ҳаҭаахьеит. Иара убас ари аспектакль Қьалышьбеи ақәҿиара дуӡӡа шаиуз еиԥш, Алиас Аҩӡба иқәиргылаз аспектакль Ацынҵәарахгьы алҵшәа бзиа аиуеит. Уи аспектакль Нхыҵ Кавказ ақалақьқәеи Краснодари ҳақәгылахьан, ахәаԥшцәа рыбзиабарагьы ҳарҳахьан. 2012 шықәсазы ҳтеатр алахәын Дагестан имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи амилаҭтә театрқәа рфестивальгьы. Уаҟагьы ҳамҭа ҷыда ҳаԥсахеит. Шықәсқәак раԥхьа, 2019 шықәсазы, Адыгеиа имҩаԥысуаз афестиваль ҳалахәын. Убри инаҷыданы Адыгеиатәи атеатри ҳареи аиҩызара ҳабжьалеит. Уи атеатр актиорцәа адныҳәалара ҳзаарышьҭит иахьа. Ты гордость и честь абхазского народа. Ты много лет была звездой Абхазского национального театра. Сегодня ты возглавляешь молодёжный театр. Какое счастье, что ты есть. Умная, красивая, талантливая. Дай Бог, чтобы ещё много лет ты возглавляла этот театр и украшала собой сцену. С днём рождения! Счастья тебе, моя дорогая, здоровья и долгих лет жизни! С юбилеем! Поздравляем! Уважаемая Софа. Нет, нет, неверно. Глубоко уважаемая Софа. И это неверно, потому что ты дорогая Софа. И я встану обязательно, потому что с такой женщиной нельзя разговаривать сидя. Это и не по обычаю, не положено. Софочка, вся твоя жизнь наполнена смыслом. Ты верно служила своему театру, когда была молодой актрисой и работала в театре Чанба. И сейчас ты продолжаешь эстафету и возглавляешь молодёжный театр. Потому что в этом смысл твоей жизни. Ты должна отдавать. У тебя есть что отдавать. Наша профессия предполагает отдавать, и ты всегда отдаёшь. И силы, и здоровье. Но это всё возвращается к тебе аплодисментами и всеобщей любовью к тебе. Ты нужна людям. Это какое счастье для актёров быть нужным зрителям, друзьям, коллегам, родным, близким. Это большое счастье. Я хочу обратиться сейчас к твоим зрителям, которые сейчас сидят в зале, которые пришли поздравить тебя. Пусть будет благословенным земля абхазов. Пусть у вас всё получится в этой жизни. Пусть радость и веселье приходят в каждый дом. Печаль обходит стороной. Вы замечательный народ. Вы нам братский народ. Мы вас любим, обожаем, ценим, чтим и гордимся вами. Всех благ. Вперёд и выше. С юбилеем! Есышықәса атеатр арепертуар аспектакль ҿыцқәа рыла иҭәуеит. Ажанрқәа рыхқәа рацәахоит, актиортә усура амҽхак уаргәырӷьаратә иҟоуп. Атеатр аҭоурых злалаго раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа идырбаз Шьоҭа Чкадуа ипиеса «Кәыкәла» ала иқәыргылаз акомедиоуп. Акыр шықәса инеиԥынкыланы уи акомедиаҿы ароль хада налыгӡон Софа Агәмаа. Аха ҵыԥх ари ароль лхала лҵаҩы Альдона Длеиԥҳа илылҭеит. Лхаҭа ахәмарыҩцәа ҿыцқәа аспектакль далалгалеит. Иахьатәи аамҭазы атеатр арепертуар даараӡа иҭбаауп, зымҽхак ҭбаау апиесақәа иналаҵаны. Аспектакльқәа реиҳарак Софа Агәмаа лоуп иқәзыргылаз. Иара убас атеатр гәахәарыла аус рыцнауеит егьырҭ аԥсуеи аурыси арежиссиорцәа. Аҿар ртеатр аҿы аспектакльқәа ықәдыргылахьеит Есма Џьениа, Беслан Лагәлаа, Ирма Гәылуа, Алиас Аҩӡба, Ахра Кәарҷиа. Иара убас еицырдыруа аурыс режиссиорцәа: Наталиа Николаева, Викториа Печерникова, Гиви Валиев, Никита Рак, Дмитри Акимов. Хымԥада, ари аҩыза аныҳәаха адныҳәаларада ҳаанрыжьуамызт. Ҳнаԥшып аекран ахь. Сухумский молодёжный театр. Я очень рад тут вас поздравить с юбилеем. 10 лет — это срок. Действительно, это срок для театра. Обычно театр живёт 5 лет, а вы уже прожили 10. Дай Бог вам и дальше идти вперёд, дальше справляться всё с новыми и с новыми задачами. Пусть у вас сбудутся все ваши самые смелые мечты. Пусть всё, что вы хотите, вы получите. Огромная, конечно, в этом заслуга вашего художественного руководителя, которой тоже исполняется определённое количество лет, и тоже у неё юбилей. И у неё действительно очень, очень насыщенная творческая жизнь, я об этом наслышан. С Софьей Харитоновной мы пару-тройку раз разговаривали. Ну и, конечно, человек, который сделал театр, это человек, который сделал очень многое в этой жизни. Поэтому дай Бог вам и вам сделать ещё больше вместе. Берегите друг друга. Спасибо. С приветом из Сибири, с любовью, ваш Никита Рак. С днём рождения театра, с юбилеем театра. Дорогая Софа Харитоновна, Аслан Михайлович, Эсма Викторовна и все-все-все-все-все ребята. Я совершенно счастлива, что мы встретились, совершенно счастлива дружбой и сотворчеству с вами. Вы прекрасные, яркие, харизматичные, талантливые и очень-очень красивые. Дай Бог, чтобы вам всегда сопутствовала удача, чтобы вы были успешны, чтобы зритель вами восхищался, чтобы залы были полны. Я на данный момент служу в Рыбинском драматическом театре художественным руководителем. Так вот, в этом году наш театр тоже отпраздновал свой юбилей. Нам исполнилось 200 лет. Это старинный русский театр. Я от всей души желаю, чтобы вам тоже однажды исполнилось как минимум 200 лет, а потом и 300, и так до бесконечности. Молодёжка, вперёд! Я вас обожаю! С праздником! И я просто не имею права не поздравить, во-первых, Софу Харитоновну с её прекрасной цифрой, которая вновь обозначилась в паспорте. Я поздравляю, желаю вам крепкого здоровья, такого же ясного ума, такого же невероятного желания творчества, быть в таком же энтузиазме и невероятно прекрасной энергии, которая дарит всем окружающим любовь. И просто вы солнце, вы свет. Я просто влюблён. А театру, молодёжному Абхазскому государственному театру я желаю процветания. 10 лет — это только начало. Я считаю, в дальнейшем у вас будет много побед, много свершений. Не останавливайтесь ни за что. И всё получится. И будут много новых премьер, будет признание, гастроли. Вот этого всего я вам желаю. И, конечно же, желаю здания своего. Пускай оно возникнет. Обнимаю вас, люблю каждого. Вот, с днём рождения! Дорогой Абхазский государственный молодёжный театр, я поздравляю вас с юбилеем, желаю вам всего самого лучшего, процветания, удачи, успехов, новых постановок и замечательных режиссёров. И особенно я хочу поздравить художественного руководителя театра Софу Харитоновну. Я вас всех очень люблю и всегда жду новой встречи. Ҳазшаз илԥха ҳагымзааит! Аҭынчра! Ҳбызшәа умырӡын! Аԥеиԥш лаша! Апремиера ҿыцқәа! Абзиабара! Агәазыҳәара! Аилибакаара! Аихьӡара дуқәа! Ақәҿиара бзиа! Аманшәалара! Аҳәоуеиқәшәара! Ҳуалафахәы иацло! Аҟазара Аԥсны еизҳалааит! Анапеинҟьабжьқәа! Аԥсҭазаара бзиа! Зегьы ҳаицырдыруа! Жәлар рыбзиабара! Ҳхатәхыбра ҳауа! Анцәа иҳәааит! хьыӡрыԥага дыҟам Аԥсны илеиҳау. Ҳан, аԥсуа сцена аҳкәажә, духашҭран уҟам, аха лара илылшеит ҳара зегьы ҳаӡара. Асценатә ҟазара бзиа бара ҳарҭа. Асценаҿ иҳамҳәартә еиԥш, иҳабжьылгоит еснагь лара. Инаҳкылеит наунагӡа уи шьахәны. Ҳа ҳзы амра еиԥш иҽеиуеит уи, ҳәарада, зегь дыжәдыруеит лара, лара, Софа. Уажәы адныҳәалара азыҳәан асценахь ааԥхьара иаҳҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазарақәа рфакультет адекан, адоцент Логәуа Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа. Шәықәзаап, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, даара гәахәароуп уахатәи аиԥылараҿы иаҳбо. Ҩба аиубилеиқәа азгәаҳҭоит, ишыжәбо еиԥш. Акы, ҳактриса ду Софа Харитон-иԥҳа Гәымааԥҳа 85 шықәса лхыҵит. Аҩбатәи, уи лнапала илааӡаз лҿар, Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Ари даара игәазыҳәара дууп ҳарҭ ҳазегь ҳзыҳәан. Ишәыдысныҳәалоит зегьы. Софа Харитон-иԥҳа, даара ҳаҭыр ду шәықәызҵо, бзиа шәызбо, Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аректор Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа абра снапы иаиркыз адныҳәалара сышәзаԥхьоит, асалам ду адҵаны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауаа ирхеилак аректорати апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи рыхьӡала, хаҭала саргьы гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи, иара убасгьы Аԥсуа ҳәынҭқарра аҿар ртеатр аԥҵоижьҭеи 10 шықәса ахыҵра. Шәара шәыԥсҭазаара зегьы аԥсуа театртә ҟазара арҿиара иазышәкит. 1960-тәи ашықәсқәа инадыркны Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарра драматә театр асценахь шәанцәырҵ инаркны, иахьа уажәраанӡа инашәыгӡахьоу арольқәеи иаашәырԥшхьоу ахаҿсахьақәеи ирыбзоураны ахәаԥшцәа ргәыблыра ду шәыцуп. Шәҽаԥсашәтәит жәлар зегьы рыбзиабара. Ирацәоуп шәара шәылшамҭақәа атеатри акинои рактиорк аҳасабала, иара убасгьы аԥсуа сценазы аҿар разыҟаҵара аусаҿ. Шықәсы рацәала напхгара ашәҭоит атеатр аамҭа. Исгәалашәоит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны актиортә ҟазара аҟәша аартразы шәара иаашәырԥшыз аҽазышәарақәа. Ари аидеиа иамаз аҵакы еилкааноуп, напхгаҩык иаҳасабала саргьы уи адгылара засҭаз. Иахьа ари аҟәша аҟазарақәа рфакультет иахәҭакуп. Араҟа еиҵааӡаз аҿар рылоуп анаҩс ишаԥҵахаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. 10 шықәса рыҩнуҵҟала уи иалнаршахьоу маҷым. Уажәшьҭа ҿыӷәӷәала иаҳҳәар ҳалшоит, ари атеатр ҭышәынтәалеит, иагьышьақәгылеит ҳәа. Аԥхьаҟагьы уи агәыӷра ду адыҳҳәалоит. Аԥсуа культуреи амилаҭтә ҟазареи рганахьала шәара шәылшамҭақәа азгәарҭахьеит, ахәгьы ҳаракны иршьахьеит ажәлар. Ишәыхҵоуп Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳаракы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет шәадоцентуп. Аха урҭ инарҷыданы зегьы иреиҳауп ҳәа сгәы иаанагоит шәара ишәыцу жәлар рыбзиабара. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, еснагь агәалаҟазаара ҳаракы. Шьарда аамҭа Аԥсынреи аԥсуа жәлари шәрыгымзааит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа. Абри инаҷыданы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟазарақәа рфакультет арҵаҩратә профессортә еилазаара зегь рыхьӡала саргьы гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, ишәымазааит агәабзиара, ишәымазааит агәыцқьара, ишәымазааит агәалаҟазара бзиа, иагымзааит абри шәҿар ртеатр, шәнапала ишәааӡаз ахәаԥшҩы дагымзааит. Ҽаанбзиала шәнеилааит, ҽазныкгьы мҩамш. Уажәы адныҳәаратә ажәа лаҳҭар ҳҭахуп Софа Хандрыгә-иԥҳа даараӡа илзааигәоу, бзиа илбо, Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маанԥҳа. Еснагь ишыҟаҳҵалац еиԥш, иаҳҳәароуп ҳашәа. Брывагыланы, брывагыланы, иахьа быжәлар рҿаԥхьа шәықәгылара иаҵанакуа даара ирацәоуп. Багымзааит быԥсадгьыл, брыгымзааит быжәлар, быԥсҭазаара, быбзиабара зегьы здыбкылаз. Шықәсы рацәала аԥсуа театр аҭоурых зырбеиоз, аԥсуа сцена зырԥшӡоз, иахьа абра хәыҷык сыгәгьы ԥшааит. Исгәаласыршәоит ҳқәыԥшра зегьы, бареи сареи шаҟа шықәса ус еицаауеи, иаԥаҳҵақәаз ахаҿсахьақәа, бара иаԥыбҵаз ахаҿсахьақәа ахаан ирхашҭраны иҟам быхәаԥшцәа. Шаҟаҩ бзаауадаз атеатр ахь, урҭ рыбзиабара бара ииашаҵәҟьаны иахәҭаны ибыдоуп, избанзар бара атеатр быԥсҭазааран, иахьа уажәраанӡагьы инабыгӡоит уи аус ду, бануп, ибеиоуп бҟазара, ган рацәала еибаркуп бҟазара амҩа, иахьагьы бануп. Бҳагымзааит, Софа, ҳаигымзааит. Иҭабуп. Нас, Абрас анҭ ҳаҷкәынцәа ирԥшӡаны ишырҳәаз еиԥш иаҳзымҳәаргьы, бареи сареи ҳашәа, принцесса лаша. Принцесса лаша. Ишыҟаҳҵалац еиԥш еицаҳҳәап. Уи еиҭарҳәап бара, дара. Еицаҳҳәап. Давай. Давай. Уахгьы-ҽынгьы лара ҳлыцуп, ҳапринцесса даҳахьчоит. Уи макьана дара дқәыԥшуп, убри азы даҳахьчоит. Уарада, урада, уарада, урада, уаридара. Ари атеатр ас унахәаԥшуагьы уаҩ игәаԥхоит, зны урҵәыуоит, зны уарччоит, аха аҟыҟҿы ҟацоуп даара. Ус иҟоуп атеатрқәа зегьы рҿы, ҳара ҳҿы амацара акәым. Ари зны атеатр аҿы ҟыҟҿык ҟалан, изакәу сыздыруам, Москвантәи акомиссиа ааргеит. Москвантәи. Дааргеит, аха иааргада, арежиссиор иқәзыргылаз испектакль иргәамԥхаз, аспектакльҵәҟьа анцоз издыруаз, иҭызҵаауаз, кандидатски зыхьчоз арежиссиор дрыманы иааит. Даан ихәаԥшит. Уажәы атеатр ықәыргоит, атәыла бгеит, арежиссиоргьы дықәыргоит ҳәа изԥшуаз, даагылан ус иҳәеит. Сара, иҳәеит, «Трамвай желаний» ауми? Трамвай агәаҳәара. Абри акәын иара ииҳәо, Уильямс итәы. Абри исҳәеит, абри ала исхьчоит, иҳәеит, абри сара сҟазароуп, иҳәеит, исхьчоит, аха, иҳәеит, сара абри еиԥш асцена, иҳәеит, Вики сареи асценахь ҳамаз аиҳәшьцәа рыбзиабара спектакльаҿы изымбацт, иҳәеит. Уара аспектакль ықәырхуеит, арежиссиор дҭаркуеит ҳәа иаан, ари закәи арҽхәара даҿуп ҳәа ахаан исхашҭуам. Убри Вики лареи сареи ҳахьеицхәмаруаз. Иҭабуп, иҭабуп. Уажәы асценахь дааҳԥхьар сҭахуп Аԥсны акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Смыр Динара Гәдиаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу Софа Хьынтрыгә-иԥҳа, ҳаҭыр зқәу атеатр алахәылацәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи. Иахьа актиорцәа абра шәгылан ишәҳәаз зегьы амҩа инақәзааит, иҟалааит, иудыруеи, зегь ҟамлозаргьы Аԥсны Ахада иахьа азал аҿы дыҟоуп, џьара дҳацхраауазаргьы ҟалап. Амала ижәдырыр сҭахуп, сара сгәы иаанагоит, абри ахыбра ҿыц шәоур, Аԥсны акультура аминистр зегьы реиҳа иаҳҭахушәа сгәы иабоит. Софа Хьынтрыгә-иԥҳа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Шәџьабаа даараӡа, шәтәа, шәтәа сшәыкәыхша. Шәџьабаа даараӡа ирацәоуп Аԥсны аҟазараҿы. Аԥсуа сцена аҳкәажә, асцена бзиа избоз, асцена бзиа иабоз, урысшәала иуҳәозар, любимица публики. Мне кажется, сгәы иаанагоит иреиҳау ахьӡ ыҟаӡам ҳәа. Абра ишәысҭоит Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаиба иҟаиҵаз адныҳәалара, ухаҭынч шәызныкгьы шәаԥхьап. Иара убасгьы саԥхьар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Гәынба Бадра Зураб-иԥа иусԥҟа. О присвоении Агумава Софье Хинтруговне почётного звания «Заслуженный работник Высшей школы Республики Абхазия». За заслуги в педагогической и научной деятельности, значительный вклад в подготовку высококвалифицированных специалистов присвоить почётное звание «Заслуженный работник Высшей школы Республики Абхазия» Агума Софье Хинтруговне доценту кафедры изобразительного искусства Абхазского государственного университета, президент Бадра Гумба. Иҭабуп, иҭабуп даараӡа, уаха абас гәык-ԥсыкала шәааит ҳәа сгәы иаанагоит шәахьеизаз. Ари ҳара ҳҟазараҿы, уи бара ибдыруеит иӷәӷәаны, зегь иреиҳау, зегь иреиӷьу, зегь раҵкысгьы ицәгьоу агәынкылароуп. Агәынкылара умазар, акгьы ухьӡом. Абри атеатр цәгьала иацуп агәынкылара. Абзиагьы ацәгьагьы зегьы. Иҟоуҵари, ус иҟоуп аԥсҭазаара. Иара убри агәынкылароуп ҳаибганы, ҳаигәыркыланы ҳаазго. Агәынкылара шәымаз ишәхашәмыршҭын, аԥсҭазаараҿы иуаахақәо рацәоуп, ацәгьарагьы абзиарагьы рызегьы еиҟроуп, рызегьы еицлабуеит. Абзиарақәа аиааиаат шәыԥсҭазаараҿы. Иҭабуп даараӡа ҳара ҳашҟа имҩахыҵыз зегьы. Иҭабуп, иҭабуп. Асцена ԥсҭазаароуп, ара ушәҭлазаароуп, ара убылуазаароуп аиреи аԥсреи рыбжьара. Ԥсҭазаарак анакәха, уи сара сымч акәхоит, уи уара умч акәхоит, абаҩхатәра даҽа лшароуп, иҿымцәаӡо мра лашароуп, ес-иуа урыцеилароуп, шә-ԥсҭазаарак ухугалароуп, аамҭа ицаз урхынҳәлароуп, ашәала ахәра урӷьалароуп, аамҭақәа еиԥушьлароуп, дарбану уи еиԥш зԥеиԥшу, Анана Софа илеиԥшны, ҳазшаз аханатә иишаз, иҟамзар иухәыцзар, иҟамзар узеигәырӷьаша, насыԥла ҳаиқәзырхаша, ԥсы зхам лашьцароуп, бла иамбаз алашара, ақәра ду ҳаракыроуп, Анана Софа илмаакыроуп. Ари излеилыскааз ала Геннади Аламиа имоҭа лоуп. Амҩа бзиа дықәуп ԥсҭала. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп ҳҿар театр аԥхьа днаргыланы ҳсахьаркыратә напхгаҩы Софа Хынтрыгә-иԥҳа. Иахьатәи ҳиубилеи аиҿкааразы иҳацхрааз зегьы иҭабуп идуӡӡаны, шәџьабаа, шәааԥсара ҳара ҳаԥсахуа Анцәа иҟаиҵааит. Абзиа шәықәзааит зегьы!